Sesaat lagi, Anda akan saksikan Lapor Pak yang dipersembahkan oleh Tadi siapa namanya kemarin? Maaf, nama lengkapnya. Kita ke Nama saya apa nama komandan? Nama sama yuk. Yuk. Hesti. Apa mau salaman dulu? Salaman dulu. Mau salaman dulu apa makan dulu? Makan dulu. Hesti, taruh. Kamu itu tertib dong, orang lagi interogasi Oh, masa. pada makan kemarin. Pengantinnya yang mana? Kita aja belum salaman. Salaman kan kita mah. Iya, kan bingung ya. Lo diundang ke kawinan, terus nanya pengantinnya yang mana? Ketutup orang-orang. Oh iya, katanya saat ini Anda menetap di Singapura ya? Iya, Sudah berapa tahun di sana? udah 3 tahunan. Kenapa? Kenapa tinggal di sana? Lagi sekolah lagi di sana. Oh, sekolah. Sama keluarga? Iya, sama istri di sana. Istri orang Singapura? Istri orang Inggris. Orang Inggris? Dia mix. Ketemunya di Singapura? Ketemu di sini. Ketemu di sini? Di Indonesia. Terus sekolahnya di Singapura? Terus aku Katanya sekolah. orang Inggris. Kan bukan urusan istri, yang sekolah saya. Iya, tapi katanya Inggris, istri orang mana? Indonesia Inggris. Tapi dia orang Inggris. Ketemu di? Ketemu di Indonesia. Yang ke Singapura siapa? Saya Nah, katanya istrinya tadi ikut. ngikut. Nah, katanya bilang istri orang Inggris, gimana sih? Harusnya kalau istrinya orang Inggris, Saya ke Inggris. Inggris dong. Soalnya Singapura lebih dekat, komandan. Gampang. Dipanggil. Ngerti konsep hidup orang nggak? Nah, apa ini kan saya lagi nanya. Ya, tapi jangan emosi dong. Ya, emosi. Di keputusan dia mau sekolah di mana itu urusan dia. Biar kata istrinya dari Inggris, mau dari mana, mau dari Gar, mau dari kunci, terserah dia. Tapi kan yang saya tanya istrinya dari mana? Inggris, Sekarang di mana? Singapura. Kenapa nggak di Inggris? Ya, kan istrinya nemenin suaminya sekolah di Singapura. Bilang aja istrinya dari Singapura. Gitu. Ya enggak dong. Di Singapura, istrinya di Singapura. Masih udah di ini. Gini, istri komandan orang mana? Orang Padang, Sekarang tinggal di mana? Jakarta. Kenapa Kenapa? bukan di Padang? Benar komandan. Saya sebagai sekretaris saya belain. Karena komandan tadi nanyanya istrinya dari mana, Dari bukan mana? orang mana. Nah, dari mana? Nah, saya tanya dari mana? Lu juga sekongkol lo ya. Ya udahlah, kita anggap aja istrinya orang Inggris, oke? Emang orangnya Nggak bisa, nggak bisa. Jadi nggak bisa nih? Nggak bisa, nggak bisa. Ya udah, anggap aja dari Singapura tadi kan bilangnya. Nah, kalau itu baru boleh. Nih, saya ingat Derby ini dulu aktor kan? Iya. Dan juga penyanyi kan? Iya. Apa dulu lagunya Derby itu yang ngetop banget tuh? Gelora Bung Karno. Nah, kegedean dong. Gelora Asmara gimana Derby itu? Kamu masih ingat lagunya? Kan itu nggak sama aku. Tapi kan kamu katanya sahabat aku. Gelora, Bukan. Nah, bukan gitu. Aku di sini duduk manis menantimu. Aku pun ingin membuat kau tak menyesal. Bahwa kau terhamu bukan berarti Hatiku tak mendua. Bukan ya? Bukan. Itu lagu potret. Mash up. Lagu potret dari Inggris. Tinggalnya di Singapura. Tinggalnya di Singapura. Tinggalnya di Singapura. Gelora Asmara bukannya lagu lama ya? Lagunya almarhum Papa, Ah, siapa nih? Groove Bandit. Groove Bandit. Iya. Di ini lagi kan, di rearrangement lagi. Iya, dibikin lagi. Itu lagu ngetop Recycle. banget itu. Nah, juga akhirnya main di petualangan Sherina. Yes. Iya, pelan Sherina dulu pas kecil. Sadam tadi ya. Sadar. Nah, bagaimana sekarang menurut Derby? Orang-orang melihat Anda itu sebagai sosok aktor gitu sekarang, bukan penyanyi lagi. Yang mana? tanya, yang itu tuh dan. Yang mana? Oh, maaf. Sorry. Maaf. Orang tuh banyak yang masih lihat Derby sebagai Sadam di petualangan Sherina. Ya. Yes. Banyak nggak yang kaget pas lihat kamu sekarang udah tatoan dan berkumis gitu? Udah nggak kayak anak kecil lagi, udah lebih wibawa gitu sekarang. Mungkin yang sumuran udah nggak terlalu kaget kali ya lihat di sosial media. Yang anak kecilnya justru yang nonton pas ngeliat bukan Sadam gitu.
Bener nggak ada rencana mau bikin petualangan Sherina 2 nggak? Ada rencana ada. Udah sampai mana nih Sherinanya? Bukan Sherinanya, Pak. Bukan Sherina. Makan aja terus lo. Udah menikah ya sekarang ya? Saya sudah. Lah udah kan tadi udah dibahas. Istrinya dari Inggris. Sabar dong, kamu jangan marah-marah. Kuliah di dong. Singapura. Pak, pertanyaan satu. Tahu. Saya Udah capek. berkeluarga. Allahu Iya, iya, iya. Akbar. Istrinya Ini menantikan anak pertama. Betul. Oh. Makanya dia lagi namanya- deg-degan, Pak, karena harus pulang lagi ke Singapura. Betul. Tapi lagi ngurus visa. hamil. Lagi hamil. Nama istrinya Claudia? Claudia Dinda. Claudia Adinda. Terus Inggrisnya mana? Claudianya aja, Pak. Kalau dia ya Inggris. Katanya ada orang Inggris. Harusnya Claudia Adinda. Enggak, tadi udah perjanjian Singapura, Pak. Singapura udah. Oh, iya, oke. Udah siapin nama anaknya? Ini orang jangan kerja di imigrasi dah. Orang bisa berubah warga negara loh. Cuma gara-gara dia nggak yakin loh. Iya. Nggak bisa. Udah ada nyiapin nama? Mau dong, komandan mungkin bisa kasih Kalau saya nama. nggak bisa, nah ini yang jago nih. Oh, Soal nama. coba Oh, iya. kasih nama. Namanya kan Derby. Nama istri Claudia. dia ya kan. Cewek apa cowok kira-kira nanti anaknya? Kalau melihat dari hasil USB-nya. US. USG. Ya, USG. USB kecil dong. Kalau nggak kasih 2 nama berarti Kasih dua nama nama, cewek kasih sama dua nama nama. cowok. Jadi aku Ini bisa prepare nih kalau ada cewek sama aku cowok. biasa, aku kalau ada ide anak cowok, ini karena kelas balik hubungan kita ya. Mending namanya Sebastian. Kenapa tuh? Sebatas teman tanpa kepastian. Kalau cowok. Kalau cewek, Kalau cewek? Cewek Wendy yang jago. Bener. Wendy itu jago. Karena anak ceweknya ada 2. cewek Ya. semuanya. Ya. Atau kita singkat aja Derby dan Claudia. Iya. DC. DC. Komik sih. Iya. Kalau saya ya. Iya. Udah kalau gitu balik ke gitu. Oh ya. Nah, bagus. Jadi gini, komandan, saya nih dapat kode Morse dari teman saya, tapi saya nggak ngerti. Yang hilang itu. Yang hilang, Yang si orang Thailand. Thailand itu. Kamu ngapain? Kamu ngeluarin apa? Kamu ngapain? Handphone. Handphone. Ini kode Morse-nya saya pasang ya. Ya. Kue putu ini ya. Oh. Aku tahu depannya L. Coba diulangi. Saya ulang ya. Ulang. L A P. P. E L. Lapar, Pak. Oh, lapar. Lapar? Kenapa lapar? Siapa nama yang diculik itu? Namanya Kathy. Berarti dalam keadaan kelaparan. Wah, benar. Wah, Saya kan menurut juga istilah ya, ini, 2 saya hari punya loh. International Morse Code. Jadi begitu pertama tadi bunyinya, tenet, itu tenet, Gimana L. bunyinya? Tenet, nah ini L. Tep. Yang kedua, tet, nah tet, segitu tuh. L, A. Bukan gitu, Komandan. Kalau L kan Tet. Iya. Komandan nanti besok-besok anak pramuka yang jambore langsung jambore lagi loh kalau kayak gini. Coba kita ulangi lagi ya. Ya. Coba pencet. Nah, Tuh. Tet. L. Tetet, A. Tetet. Tet tuh. R. Tetet, bener. Lapar udah. Yang ini lapar, Pak. Dengar nggak suara aneh? Coba lagi. Bukan yang gitu. Yang apa? Yang gitu tadi. Tuh kan, sedotannya kuat, semburannya kencang. Harus dicari. Ya ampun, sebentar ya. Nyalain dulu lampunya. Ngapain di situ? Kenapa melakukan ini, Nak? Katakan pada Bunda. Sedih banget, minuman favorit gue habis. Ya ampun. Bener-bener aku minum sampai tetes darah penghabisan. Tetes terakhir. Coba bikinnya di pantry.
Di pantry juga habis itu. Ayu pulang kampung bawa semua stok ke sana. Jadi minuman kamu habis? Makanya minum ini. Belum. Kan aku yang ngasih solusi buat kamu. Ya, aku telepon dulu ya. Iya. Telepon abang-abang Starling. Oh, telepon abang Starling. Banyak banget nomornya. Halo Bang, temen aku haus. Kiki, pesen yang rasa jeruk Maroko. Iya aku pesen Nutrisari rasa Rasa jeruk Maroko. jeruk Maroko ya. Apa? Iya dong. Masa jeruk Maroke? Jeruk Maroko. Juga yang American Sweet Orange. Sama ini American Sweet Orange ya. Iya. Dua-duanya aja, dua-duanya. Bisa telepon sendiri aja nggak lu? Maaf ya, iya. Karena saking enaknya jadi pilihnya dua-duanya aja. Bang, sini cepetan. Ya Bang. cepet ya. Ya udah. Jangan kesini. Ya oke. Terus rapihin. Jangan berantakan. Nutrisari, setiap hari. Nutrisari. Wah, ini abang Starlingnya, Ki. Iya. Silakan buat Kak Kiki dan Kak Hesti, silakan. Jangan panggil aku Kak. Oh, apa dong? Nutrisari jeruk Maroko segar banget. Yang American Sweet Orange favorit aku dari dulu. Untungnya Nutrisari itu punya rasa jeruk dari berbagai negara. Jadi bisa dibawain dua-duanya deh. Bener banget Kiki. Ada jeruk Maroko, American Sweet Orange, Yuzu Orange, Jeju Orange, dan jeruk peras. Betul. Selain itu, Nutrisari juga bantu penuhi 100% kebutuhan vitamin C setiap hari. Bisa bantu jaga daya tahan tubuh. Bukan cuma itu aja Kiki, tinggi vitamin D juga. Sumber 6 vitamin dan 2 mineral. Emang iya Bang? Iya, bener banget nih Kiki dan Bu Hesti. Aduh, malah lebih tua ya. Jangan Udah deh, dong. Kalau gitu kita beli semua yang abang Starling sediain di sini. Abang, kita Ya. beli semua ya. Boleh. Tapi ada syaratnya. Apa tuh syaratnya? Jangan ganti nomor. Selain beli di Starling kayak saya begini, Ibu juga bisa dapetin di supermarket atau minimarket dan juga bisa pesan online juga. Iya sih, tapi kita maunya beli ke abang aja deh. Iya. Vitamin kita ya Nutrisari. Nutrisari setiap hari. Oh Nutrisari. Terima kasih. Anda telah menyaksikan Lapor Pak yang dipersembahkan oleh